Secondo le statistiche di youtube solo l'1% di chi guarda i miei video è iscritto al canale Mi aiuteresti molto se decidessi di iscriverti ora, grazie! Aspì, cucina... ha giusto? no ha giusto città? si, si ok, buona notte, ci ne vado a dormire abu, ci metto più r59 69 79 89 99 r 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 Dio r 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 a r r des generally la fotocamera la foto èazi ma Sazio, ma devo dire onestamente non lo so Vai giù, facciata la capra Ma mettete me lo voglia Ammo l'ombre e palla Ah, dai, ti accende fin di set Oh, ma no, no No, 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 no Buono io, stai live, vai giù Ma drutto, cazzo Asciccio, ma scoccio la live Asciccio, e non ho scassato, cazzo Avete capito? Non mi vado, e non ho scassato, cazzo E non scherzando, e non me lo fotta proprio Hai capito? Non ho scassato, cazzo Stavo avendo Ma capri, si può salvare a sciarpino Mannaggia, cazzo Andate a vota, c'è sbagliato, pulsando Mannaggia, porco Dio, la Madonna Mannaggia, Gesù Cristo Ai, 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 che dolore, che dolore Annaggia Signore, si è fatto male? Eh, annaggia Ha bisogno di aiuto? Eh, chiamo una ambulanza, non si preoccupa Allora, mi ha detto il prezzo finale Allora, abbiamo solo Paurò Nessuno r confidential Lo sentire Ma, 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 ma iversary Porco Dio Porco Dio Ha già l'avuto Porco Dio Ah Canzone cantabili Porco Dio Non vado a giocare Paolino grazie per i primi Grazie per i otto mesi Non vado a giocare Mamma mia Va bene Ma non è possibile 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 Ma non è possibile Ma non è proprio possibile Ragazzi lontanati Non è possibile Maestro più che sfogo della pelle Devi fare un tagliando E vedi che ti passa tutto Noi vedi condizionatori Stanno dietro Vai giù Ma come fai a dire che le ho comprate Diocane Ma diciamo Ma che sguardo è scemo qui Che Artur Artur Ivarcadur Riconosce Artur Chi Artur Artur Ivarcadur Riconosce Grazie per i bit Bello Ma è stato un po' Tu li dobbiamo metà l'arra Lo ti sparo in capo Io che ti ho detto oggi Quando sei entrato Ho conosciuto Stasera ti ho parlato Con il direttore del BAMAS Per farmi dare un mandato Parlai Mi ha dato l'attacchi chat Con quelli dobbiamo parlare Fatti Non capite che è un dipendente e basta Mettiti in ginocchio Adnucchiate C'è no Adnucchiate Adnucchiate Un po' di questa cosa E' un po' di questa cosa Oì La faccio E' un po' di questa cosa Io vedo Menni C'è no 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 E tu sei fidato Secondo te Ma te lo sto tornando a te La dark chat Cazzo Perché mi hai citato per me Per te Struso Ma secondo te Tu sei un direttore C'è no C'è no C'è no C'è no Ho un vero Ho un vero Ho un vero Grando corruto E' un po' di questa cosa E' un po' di questa cosa Stiamoci ammazzati Ho un vero Grando Sì Ho un vero C'è no Che sei paura Che sei poliblet Che sei paura Che sei paura Che sei muscoli Ma ti non lo c'è Che sei paura Che sei paura E' un po' di questa cosa Inacca Non fu E' un po' di Ma ti fa il strano Vai giù Avanti No Vai giù Vai giù Io Ano Avesse Mamma Ma Toga Cazzo Oddio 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 avesse mamma da mortebola lo siamo sei bellissima